Ye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Omwancho morigereria w'Ensoko TV oboroso bw'omugusi kurwanda onsi asurase omubasobono na gukwaniri kingo kwarigania toyanyore amaya yechinsa isano na ibere cha bono mubaso ikaranso ike elietaliane Ishmael Mogere. Ikonyora maya y'Ensoko TV nabogo tubwati wetrase emitandao ose wetrase nchira yake rero Facebook Ensoko TV, YouTube Ensoko TV, Instagram, Twitter na TikTok Ensoko TV. Umuchaka noye ekero chiskuru cha kirego seria aborokiwa guchenka asokoreta chibesa nigensemo yabo iburi kurumuchie ubusongo besokirie na kwemurunganiria serikali asokonyurwa kubwatoka chibese icho asekeri buna nigo yaliteira gochi toma bwango nigo bayeganirie serikali gochibwatoka erio aborokiwa bayarigania boikiranu asamatemwa amanenare mutwe asomwa koyo ngoro kupita onsongo no momenyo bosongo gaiga kisi gaiga asamaoni ane nabongi gwete bobesana ekaro tokorigereria gaiga taoni nabo torocha abana go bakonya gwetana na gaiga gokuba boringi ekogera muri school gaiga batebetwa aseriwe school fees bono etamweye ne nyinge sana erinde osari korigereria muna abana bakonya go seri buiga na beta kire serikali erigererie onyore ne chibese chikonya go seri abana serikali njateba yatumire chibese lakini ekaro korigereria bono iga kwanyoranga bese nchira atumu school ntobegeta abana school no enkorwa serikali yentangani ntoma itubuna twale koirana na serikali yale kwanja etotigira abana school senginjo nyene school fees na botokonya gwakana kogendera bune gwakana inginjwae bana talire aro abanyora kurukale no bari igo birengeri byane ngosaba serikali etokonye totigira abana school onyene chibesa tandere gwakana ngora capitation the problem tarina na serikali wose capitation na serikali etara rules chibesa ya capitation woni school chibwate bade nene na rongo boria serikali asenginjo nonyane serikali ya itete kurumagega nkuru yarenge chibese sukuru bono ni gonta itokoboria serikali yero magoso kiatoka gose ningi kiabese nje chibese jinjieterie budget chi abana be sukuru igongo boria serikali asogwanje kwa yebwato kichibese esengenjo njietirie budget nga njiro jigwakanirwa abana wajibwatoke elinde abana baito banyora masomo sukuru Togosuka mutwe umwaziri umuyebwe kigancha we county ya Kisii Richard Atandi Armstrong nigacha kiremiremo yaye bene maga yoko egwekirugekyo no mugabara we county ya Kisii abwase ritkolia rero akoliro mubaro o community health volunteers abubare ase county ya Kisii gukwana ime ya Kenyanya isabu county ya Bomachoge burabu nigo Atandi nigatebire buna mubaro iyo nigorache gokorwa ime sub county chonsi cha Kisii eriyo kubarusia balia batali asemeremo na bali batamanyiri ne serikali ye county ya Kisii. Atandi Armstrong Richard, Finance Minister Kisii County. Today we are in Kenyanya to do this exercise which has been very successful. Mainly to know whether we have ghost workers or not ghost workers. But what I can say is that it has been successful. We've been able to meet our people. They're happy. They have sent their greetings to our Executive Governor. And this has happened in other counties, constituencies. And our people are happy. Okogenda kulikwa na andu maya kwa uri toke kurogo soko kurio bali ri toke kwa irasai gaki simbatari omuya
Excellence. Ono tingo tiga tingwana maronda masomo sa komusariri chikura kwa balende. Kariyo muya. Asante. Ono ntu twato muno ne gavana. Ato tumba tocho kumuirira mangana. Watu mna to waligere tiga mna to genda to kuna kulika mangana. Akoru kenyanya. Taribo. Omo commissioner bworoche rwa Nairobi Josephat Sagero nigatebire buna umuske Daktari Fred Matiang'i taraorokia okwiyarigani kwaye kuba omurayi bwense ekerobo chori bwo mwaka w'echilifu 2025 na ibere burakorwe boigo nigaerire buna nigere buya egesaku kyomugusi gwancherana obwene obwo kendabu nigaya kwa naye mambia lero imeyo muroberio bwensoko bwakire bono aba engineer mateka tuwasoete Kenya Kwanza 2020 liyale kutangatanga the same Matiang'i gutoroka mauji ama joni na bona gutoroka bono kikaba ngasite yomogo chia serikali yetmoko nyefomu bono muntu kyo chenchiri tutamanyeti nkaronso tutamanyeti Matiang'i tutamanyeti onye Matiang'i no uru mbaye teraira chibese chia serikali aire chikura lili Matiang'i ale minister interior na uru ale president chibese chia serikali bono no nali uru aje kurusiba se chia account chia mama ngine amwe aje kubore chikura na ane nkorega na no yokwana mumbegera manganayi umuntu okwana nongero wipe abantu barendete Matiang'i chikura nkibagendi no nyunga abantu babwate Matiang'i gusimono n'abajumbe abo bakurwana second term tali Matiang'i batagete for president ubatagete Matiang'i abe step for them koba abajumbe Matiang'i monyene no murigereria tabwati igaje tebusigari akagenda alia akagenda Kitutu Masaba na Nyamira abirero tali kuona ni president it does not inspire akagenda so umwamo akamecha osoro agatenga ntu asomete umwana bwe family ya moga umwana yada asomete yada ko Geoffrey mecha mongare we were in the same class in Matiang'i school Take University. Instead of giving as a president material, you have to give a speech that is inspiring. Ndio tu araba bisa bako kosenya kugaba sana bataliko correct bataliko kose ama abantu bali basaba ndo Matiang'i nyoka bwate committee ababo kibagende babo nyunga n'abantu mbaracyane tabarumanyete which will tinda ko batara marieta because they are not politicians mbari komo se mingana ki chikuraji kuri guga igo bweta abantu ekaraje to gusita tete abantu ninjenje biro nyasore ninjenje biro nyamira atanga yamote yo abantu korandiki ngocha abantu nabuchikura bono abantu kibese na chikura bono twara gari resources tabwati akagenda America agatebe ngana jago liwende I lived in America for 7 years America montago waka no in 2 weeks waka no 2000 a week was 1600 this week and they helicopter ko 300 million mu America ora jangi basa ko mo tigango kaninga ababoro ko babanga tole nani chikurango chira to aye chikurango ntu bwate no distance chikurango na dole cost Matiang'i ko ba president jango ora winso Matiang'i ko ba president kandi aba gusimba je ba disappoint nga tali tebe konyola chikurango biya mono ime yomoroberio yo boigo bwensoko bwakire mu coordinator w'ikyama kya Wiper Patriotic Front Job Ongera ekyoge koragwa amona Kalonzo Musyoka nigamentere goteba onye baria bakwamiriria serikali baganiti koira oborayi nigere buya bamubwatesie Kalonzo Musyoka abantu ababoni gabuna bone nchongera ukobwati Dr. Stephen Kalonzo Musyoka track records chia yanchimanyire kuri 1983 asoto bogambi sagiro nabakoreza byana mu maeta kanainde kuri asoto bogambi 1983 tana kobeke kemwa kende gyazinga ki ekera renge parliament besanchiri chia sirete unabona CDF roje bade problem ekera renge foreign minister gento getenkeri kia bolete ekera renge education gento getenkeri kia bolete akabe vice president for 10 good years emiaka ikomisa gero angantu manyetenga ki unabona oyo chitakoba kurusukuji nejinguru na impeachment mbarete bokora bolinga ngare tribalist ngabwate bunyumba igabwate obogesaku
Innocent. Na baba kwa nini kwa ndio kwa tuwaje kugamba au sina okay ya nega se trene karoza soko ni mugambi karoza soko ni mugambi sagero otokubori baki buna bono turabaga mangana education turabaga mangana free primary education tigakure free primary education ya rengeka kia ya Kibaki na Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na hatuta ite kuri aba iburi boni kaba bate problem capitation tejo ikina kitu acho koreta bauti musacho yomo aserieta mumo ndiwa we miaka 55 oikiwe busio bwekigambiro kya Machakos ase anchiranire gutwara ebintu bikageire gukora oborogi ebintu ebyo ngamonetuki yabantu amayo chinchara nabo ige ebintu bindi byogokumya mumo nigo habegetubyara oseniga begetubyara magega y'abanyanyimbo bakora obotuki kubwatakana no boiti bo musubati oyomo ase omuchie Machakos egekorekyo nigo kiaene kiwe no monene bwekiumbe gya DCI sub county ya Machakos Nzioka Singi. Umusacha oyomo aserieta mumo ndiwa we miaka 55 wikiwe busi bwekambiro kya Machakos ase anchiranire gutwara ebintu bikagira gukora oborogi ebintu ebyo ngamone tuki yabantu amayo chinchera nabo igo ebintu binde byogokumya mumo nigo abegetubyara magega y'abanyanyimbo gukora obotuki kubwatikana no bwiti bomusubati oyomo ase omuchie Machakos egakorekyo nigo kiaene kiwe no monene wekiumbe kiesabu monene wekiumbe kya DCI sub county ya Machakos Nzioki Nsingi. Mwanchumurire gw'Ensoko TV asoko chore Ensoko TV na wikirabo no tuwikira mwerio bwa moya ya Ensoko TV chinsa isano na ibere chiabono mubasoga enda gotegera Ensoko TV wetera se emetandao yekerero Facebook Ensoko TV, YouTube Ensoko TV, TikTok, Instagram na boigo somotandao OX Ensoko TV ntumirane chinsa 10 ase ayanda mange elietariane Ishmael Mogere. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi abakuru nigo babinereteiga bintu byangora nsagasaga bikwanga maiga yo kuanyerera omwelio ya Ensoko TV nigo twasoira sembeo nendumo ntole no mogoko taline kerengo okumanya yo momenyi bwe county ya Nairobi, Kajiado, Kiambu, Machakos na Boigo Murang'a mwana boko tonyora sembeo uetira signet free to air na bwangoigo momenyi bwe county ya Kisii, Nyamira, Kisumu, Mombasa amono mujibu Eldoret nae Torosa Nchiraturi eyeganyete kelikuoma gendera gutubwatia semetandao yekerero buna X, Facebook, Instagram, YouTube na boigo TikTok. Ensoko TV.